Contilo un pö, quelli che anavan in galleria co-e canne. Mi no ghe son passâ, mi sò che divan. In bicicletta, ma comme, perché? Dì, dì. Anava a ballâ a monegia. E però gh'ea e gallerie chì no l'ean inta strâ. No. Queste gallerie chì son e gallerie do treno, beseugna spiegâghelo. L'é anche quelle do treno de primma. E pöi l'an fæto, l'an asfaltæ, l'an levou i binäi, cöse. Da quande l'an fæto quella là de d'ato, sta chì l'an fæta comme strâ. Però no l'é subito. Ferrovia là, l'an fæta di anni 30, e do 32 credo che l'an già inaugurâ. Quella là neuva. L'avian fæta dòppo. No, do 32 a staçion l'an inaugurâ. Però questa no l'ea subito unna strâ. E pöi l'avian fæta dòppo, pöi che passâ. Però l'an levou i binäi. Penso ben. E ghe vegnivan in bicicletta. Quelli che ghe n'eivan, ma quelli che no ghe n'eivan l'anava à pê, con unna canna e a ciappavan coscì de lì e de là, donca qua ciù ti l'ea. Ecco. Esaustiva. E ti poeivi dî quarcösa. Piggiavan unna canna in bicicletta. Ma in bicicletta ghe anava tutto quarchedun, ma no ghe anavan tutti in bicicletta. À pê. Alloa. E quindi piggiavan sta canna e l'anavan contro a miagia? E anavan tutto là, almeno saivan che piccolo da miagia. E va ben, ma à pê ti senti co-e man, coscì ti passi. Tutto che tegnî sempre in man. Pöi se fava, veuggio dî che l'anava ben coscì. E se poeivan fâ, cioè, co-o telefonin? Scì.